Anei ngā momo kai o roto, he parāoa puehu self-raising flour, miraka, huka, he kīnaki vanilla e toru ngā hēki me te pata. Tuatahi, kia toru ngā kapu parāoa puehu self-raising flour. Arā, tāpirihia kia haurua kapu o te huka. Kuhuna atu kia 100 karāmu o te pata ki te ngaruiti, ā, tāpiri kia rua ngā tīpune o te kīnaki vanilla. Kōroriroritia. Tāpirihia kia toru ngā hēki. I te wā kua ranu pai te pata, te kīnaki vanilla me ngā hēki, tāpirihia ki tō puehu parāoa me te huka. Tīkina atu i tō kapu ine, inehia kia rua kapu o te miraka. Āta tāpiri i te miraka. Pukana mai rā, titiro atu, titiro ki te rangi, te uruwhenua. Ina he tiakare te wātea wau, tapahia arā kuhuna ki te oko. Titiro ki te rangi. Pātai atu ki ō mātua hei āwhina i a koe ki te taha o te umu. Tīkina i tō hōpane arā kuhuna ētahi pata. Whakamahia i tētahi pūne nui arā kuhuna atu ki te hōpane. Tatari kia kite i ngā kōhao iti kātahi huri i tō panekeke. Tāpirihia te pata. Kua rite ngā kai.